kala te bong thum kala thum na Jeremiah lungdonga akana alung tha na chiang zanga su gen theina mupa khu keima ka hi ama na hing pui a wa a hilo in mian la a hing peisa hi aman katunga pe lowin a khut a hing ha a sunitumin a hun honin a hing thwa sa hi aman kata sale kawun avoi sa a kagu katang atong sa ta hi aman ke a hing sim ta a khat na le tungi na in a hing im kwal hi aman nidang la ya si sa te bangin mian la a hing koi ta hi aman kapot do thailo na dingin ka kim ko da dai a hing kai khuma ka khai niang bu agi sa hi kap a ka ki ko chiang nangonin kathum na a hing kha pia hi aman suang ki heng te in kalampi a kha sana kalampi te a koi sa ta hi ama khu ke ya ding in vompi minga alum abang a hi a humpi ba nei mi bu dab bang a hi aman kalampi a hei manga a hing mal ne na hing ta lowin a hing bolta hi aman athalpi alwai po a athal tangim ding in a hing ta do ta hi athal bo ma athal tang te kasi san gui zam te alur sa ta u hi kami te zosia nui sat kahita a sunitomin la el to ahing eng ho u hi aman khat na in ahing dem sa ta a an khapi tui ahing don sa ta hi aman ka ha te suang ta din ang su tong pia a vut ahing bo khom hi nangman lungmon na a pat kahin na gamla pia na suan mga nopsa na kamangil ta hi tua leken kahat na le ka kinep na mangpa a kipat abay mangta hi kachi hi Jeremiah in ginom na aphuan na kathua gim na le kapa vai na gamsai le khat na thengit nget in kahin na in to ti atheizing na lai a kasunga lungkia in akun su hi tami kalung simin kapho khekia a to zia in kinep na kanei hi mangpa khotwa na zia a ne gama umlo hi azia pen alai nat na te azwa ngai si hi toale jing mong chinin atha zela naginom na alian hi mangpa khu katan bo hi kahin na in achi hi to zia in ama a ka kinem hi mangpa khu ama nga te ading le hagawa suite ading in ahoi hi min kinem ta le sip hin hiana mangpa hundam na anga ahoi hi min akhang don lai a ha kol apwa ama ading in ahoi hi sip hin hian in ama tangin to henlen azia pen pasianin ama tunga angata hi ama nakam leivui la a koi hen kinep na a theina lai na dingin aman a phe beng pa langa a phe do henlen gen siat na in dim hen azia pen mangpan kum tonin apai do si ding hi lunggim dana hingtung sa nan le alai nat na tam dan dung zui in khotwa na alang sa na lai ding hi azia pen aman gim thua na aud monga angtun sa ahisi a mihing ta te zong asu lunggim ahisi hi leitunga suangkul tang te zosia akeng nuaya atuan guai ding hin tungnong sang pen masanga mi khatdi na heimang pia dingin atuan aval a mi khatunga thudi heimang pia mangpan pha asasi hi mangpan thu apia lo pi a thugena tangtung sa thei koi a hiai tungnong sang pen kama kipat asia le apha ahing pot do hilo ama akhel na te zia a mi khat aki god chianga bangdinga phun a hiai ma Jeremiah in khelna phuan dinga anget na ilampi te usui chianin enchian vain mangpa lama kinwale kya vawi ilungtang te ule ikhut te u wana pasian ko nga dom sang to vawi koten kana kheltawa kana heltawa nangla nangai dam si hi lungtha na in nakituam khumta a nahing nuadela laina na nei lowin na thatta hi meilumin nakituam khumta a tua chin kathunget na u ape swa thei si hi kote mi pi te la a bo tha le silnia pai khom bangin nahing bolta hi kamel ma te zo sia un kote do na ina kamu ahing ka khomu hi zaw na le thang katungwa ahing tunga siat na le man thai na to kami pi te tanu su mangthaya a zia un kamit a hitui luang bangin aluang hi kamit a hitui khol lowa tat lowin aluang dinga mangpan wana kipat in ahing en su a ahing mu masang sia in ka khopi tanu te zo sia zia in kamit in ahing lungkham sa hi Jeremiah suangkultan na
kamel ma te azia be in vabe bangin ahing bengo hi kahin na be sa tumin kahing tangin ko ho sunga ahing pilot wa katunga suanga sepo hi tuin kalu atum mga satana hitawang kachi hi suangkul sungyam pe na kipat namin kahing han hi o mangpa nangman ka o nazata hi panpi nangena kahula a kakikaw na a nabil homsin nanga nang kahing hatni in nahing nai a zausin nahing chi hi o mangpa kahin na tungtang thu nang hinggen pia a kahin na natando ta hi o mangpa katunga sildi law ki bolte namuta a katungtang thu hingken pia in apubalada no namuta a ahing phial gudan zosia unamo hi o mangpa ahing gen siat na zosia ule ahing phial gu na zosia una zata a kamel ma te ke hing dowa sunituma kidap hauna te u na zata hi ato su ule adin do ule envoy ayeng hauna la u kahita o mangpa akut na sepo dungzui in amaute thu kia in amaute lungtang khau sa inlen naham siat na atungwa tungta hen nalungtha na in amaute nwa delin len mangpa van noya kipat in sumangin